Fatalo fatu le. Pa ia fata fale mota. Le ne ia fiafi. No fatini tau sala tu yo to pa ia. Moto mamalu. Ai o te tapa ile mamalu ma le pa ia o le atua soifua. E pa ia ile nei sauninga. O le whamana tuina. O le soifua ma le ola. Si o mātou tuanga le pele. Le malu. Le tuala Samuelu Tanganoa. Samuelu Tabita Roma. Sorry. Talo falava. Lo ingo fale pesenga Samuelu Tabita Roma. Talo faoti. Sau talo le atua. Sau talo le atua. Ta fala talo le atua. Pola se upo te tau tala atuai. E whamatala i mafutanga. Atua ngane. Na mai le atua le mata i ole le whamatau ina atu. Mata i o fitu. O tele iwa ai lava i mātua na mātou tupunga mai ai. O mātou mātua. Na whānaua wala i o na mātou i le nila langi. O e mali o mātou mātua. A wa wela i te au vaenga umaia. E mali ula mātou tinaua. Tolu o tau sanga. O lua o tau sanga. Ai lua tau sanga ma te vāni Samuelu. Ai mali ula matama. O tolu o tau sanga. A whina loa, I figure out. E pe whana. Ma pe poti. Te lewa ai ala i ai mātua. Ai whamele tala i alo pa i. Mou sau tuanga ni mai. O le mātou tama. O le tufunga whauwhari. O ka muta. E la le aso. A matona aiti lava. Aso i fua mai si o mātou tina matua. My beautiful grandma. Whare pesenga le tuala fua mai. O lo tina le sa. Baya maya. O ia le sa. Tau sia ua ura. Ina ua mali o matua. Au Samuelu. Sa no folai to finish up to maya. Tau longu mai. O Samuelu la na la tu sava e tu ua na utua o mara. E la tu la ni tuanga Samuelu. A le wha o mana whai le whale. O lo o sio matu tama i ana nai pai. La wa o mana whai toea o runga la sam o lai tu i apa. Ai no whala lo tina matua. Ma tilo ya Samuelu le tu i apa. Wha mai lo tina. Pe yang tamane o Samuelu. O Samuelu le ngō matu tama. Pe yang tamane o Samuelu. Ma wa o mai tamane o tama. Na wa mo mai la Samuelu ma. Ha te sai ni usila. Sa ile lotu sa lotu ai. Te wiwa, te lia la o whautanga na ole ma la whanau, ai te mai. Ole le sia so walwe, o te ani e te visa te loto si o tua ngane ma, no na ainga. A au lau te fia hali camera. Na lema avela o video camera. Wa amatala, pe amatu, amatala tafa iliwa. Oh, mai le praise. Awa tu, no sa bali lumalo tua ngane. Papia au. O ia le taʻitaʻi le sauninga. A pati a savani luma. Tu se savani mai luma. A pea la au ia. Ai o ia lea le taʻitaʻi sauninga. Pele ai. Lea le siva. Makua ai siva lava. Ale video. Ale halu le ako pa le video. O le mea lau tupu. O mai o mare au lotu. Na le
service. Everyone move forward. I have never seen that. I lead worship. I've never seen a whole church moving forward. His love for worship is I see my Lord. I see my time. Everyone follow. I looked into my camera. I tell no one about to see them. I always tell me to worship. I saw somewhere. Oh, you know what? It's oh, you know what? Pull it out. But it was so beautiful. Oh, Tamaiti, the whole Sunday school. Oh, my Tamaiti, for whole man, I think so. I'm like 5 years old. And if I saw, if I hold it, I looked at the camera. Now, if I saw it to the camera and saw her closing her eyes, going, don't tell me not to look at the camera. No, I'm not to look at the camera. Thank you for that. So vivid. O le whaunga o le whale o hate samsame. Ka whaule upone tua. Te talo ana bongi vi inga day and night. Au tata whano mo whanau. E di par whaamai o whawino la whale. Hattis is a mighty woman of God. Hattis, you're on fire for Jesus. Ma'atasisa, ma'asoama, ma'yasepi. Him and the man. Fire the princess. You're all going to be great. You're very intelligent. Very, very, very gifted. Very talented children. Wasaula le mai. South of Jose Maleoti. What a bema to fatu. And of course, we're devastated. Very sad. We've been crying, we've been wailing. And it's okay. You know, Jesus came and he looked at the multitude and he cried. He was emotional. He was devastated, so deeply sad, so it's okay to cry. I've been telling my nieces, go ahead and cry. Cry it out, it's okay. If fa'ama fana tato ele tua. Tingale oti. Ele pa una fana ai ngania. God has been founded in Christ. And to say it, Paulo Fali. Umat Fabaina Upole Tua. Woman of Boma Puipuina, let's tell Omalavi Ingole Tua. I will tell a little to my mammy, the Fusia, the Toto or Yesu so amen. Amen. I was thinking of my sister Hatissa. Lopulena Mele Tua. Isaiah 54. Verse 2, for my enlarge your place of tent, stretch your tent curtains wide. Do not hold back. My lengthen your cords, strengthen your stake, burst into songs and sing for joy, because the Lord loves you. Honestly, manatuai na ola mai ai o le sivae ngole ainga ola u le sivae ngole ainga e na o mato no fata si o mama tuwa I think I was 16 mato no fata si ia e fai mata wanga e tilo mai a because I was raised by a very, very wealthy auntie e tilo mai a tia e nga o matupi e fai tau mau siliva na saulia ata fai mai
po ai se kan sini wala ave pasi sini wala. He's like that. If I love Tala, I'm keep my yoga come on. And who am I? Tala lady, oh, give me Lord, for even thinking of saying that. A while I forget open. I am a sanina oh, because he's very calm, very, very calm person. I na ovili mai o te vili la Facebook ma o tala noa o te vili a hatesa o te vili a ngaia. So I call my sister and he's there. Alu lon tau noanga matalo na ula a matalo na unga si o tua ngani e whai e lau tala o ia tangata alo whangia le tua because o kele mga e whamai miskakopi. I'm watching him and say, oh, I have tangata alo whangia le tua. You know, oh, I have tangata. E whawhanga le tua pe na whawhanga o e lia le o rewa. Sao le o rewa malama. I know I should tell him, amen. That's how calm. E lete te whapea mai. Oh, come on, shush. E lete te. You'll never see that on him. And here I am preaching my heart out. And he said, hallelujah. Amen. I said, where's your money? Where's your money? Come on, man. Take your wife out for coffee. I must be the very annoyed person in the world. I don't fashion to why na iloa? O te whai ai. Wherever I live, wherever I in the Famtalaina to spot you, up there, get up and work, man. Why na iloa? I owe Mafia Semai. I oh yeah, come on, Nana Mafia. I let it die off my mind. Wauna. Talo fale mafutanga ua fafose ia o au na malilo tama about 3 years ago. Eu te titia tol sana. Hana text lo to man. He texts. He sent me a lot of text messages. He just said to come and put into it. I said, talk more. Talk more. This is very calm. O le pula te fia e whamalo se lava auia. Mai le ngati ngā. O te fia foi whamalo se sio system lo na aina. Mo te salonia. Whai koe whalo, whai koe spuna le ono. E o le spuna man walu, whai mai. A wai fia i fome le langi, le angenu. Oh, sorry. A wai fia i fome le langi, le alini lava. Ma le alanga o le leo, ma le angenu sili. Ma le pua le tua. Na mai e mua foi, o le toi tutu mai. We ua o ti ake riso. O na whafose ilia, o na ave ina ai tātou o ola pia, matatoe, whaatasi ma ila tau iau. Ina ia whetai ia i maneli, i le vani manimu, o na tātou whaatasi pia lava lea, maneli i amene. Amen. A whai upurasi mai whai ia o tau whi wha whanai i nei upu. Ina i tangi nei o le matanga a o le loto ia. Male anganga. Amen. Wile lai nisi o tuangani. Vi ele tua i le ola, ma le soifua o si o mātou tuangana pere. Samuel. Vi ele tua i lo nā lofa tuunoa i le mawai a hatisa ma le whanau. You know, in the name of Jesus, I declare long life. Hatisa. I declare enduring wealth, prosperity and perseverance over you and the children. May the Lord be glorified. E te tau ia te oe. Help him. E te tau ia te oe. E afua mai ia te oe. Toi fo ia te
Lovinga. E te tau ia te oe. E te tau ia te oe. E a fua mai ia te oe. E toi fo ia te oe.